Pagi itu, sinar cahaya keemasan menembus dedaunan berkilau di hutan ajaib. Tilo si kura-kura kecil terbangun di bawah pohon besar berdaun biru kehijauan. Tempat ia beristirahat semalam setelah melewati gerbang ajaib. Udara di hutan itu terasa segar dan hangat. Berbeda dengan udara di lembah tempat tinggalnya. Setiap tarikan napas membuat hatinya terasa ringan. Seolah hutan ini menyambutnya dengan penuh kasih. Tilo membuka matanya perlahan dan mengamati sekeliling. Ia masih tidak percaya bahwa dirinya benar-benar berada di hutan ajaib. Jamur berwarna cerah, berdiri seperti payung kecil di sepanjang jalan setapak. Sementara, bunga-bunga bercahaya, mengeluarkan aroma manis yang menenangkan. Dari kejauhan, terdengar kicauan burung yang nadanya terdengar seperti lagu. Dengan hati yang penuh rasa syukur dan penasaran, Tilo bangkit dan mulai melangkah pelan, mengikuti jalan yang kemarin ia pilih. Setiap langkahnya disertai rasa kagum. Karena di hutan ini, bahkan batu kecil pun tampak hidup, berkilau lembut, seolah menyimpan cerita. Tak lama kemudian, Tilo mendengar suara tangisan kecil. Suara itu lirih, bergetar, dan terdengar sedih. Tilo menghentikan langkahnya. Ia menajamkan pendengaran dan menoleh ke kiri dan ke kanan. Suara itu datang dari balik semak-semak yang rimbun. Dengan hati-hati, Tilo mendekat. Ia menyingkirkan daun-daun besar dan terkejut melihat seekor kelinci kecil berwarna abu-abu muda sedang duduk meringkuk. Telinganya terkulai dan matanya berkaca-kaca. Kelinci itu tampak kelelahan dan ketakutan. "Halo," sapa Tilo dengan suara lembut, agar tidak membuat kelinci itu terkejut. "Apakah kamu baik-baik saja?" Kelinci kecil itu menoleh perlahan. Awalnya ia terlihat waspada. Tetapi saat melihat wajah Tilo yang ramah, ekspresinya sedikit berubah. Aku tersesat," jawabnya pelan. "Namaku Lumo. Aku baru pertama kali menjelajah hutan ajaib, dan aku tidak tahu jalan pulang." Mendengar itu, hati Tilo terasa hangat sekaligus iba. Ia teringat perasaannya sendiri ketika pertama kali memasuki hutan ini. Rasa takut, bingung, namun juga penuh harapan. Tilo mendekat sedikit dan duduk di samping Lumo. "Aku juga baru datang," kata Tilo jujur. "Namaku Tilo. Aku kura-kura dari lembah di luar hutan. Tapi mungkin kita bisa saling menemani." Mata Lumo berbinar mendengar kata-kata itu. Ia tersenyum kecil. Dan untuk pertama kalinya sejak Tilo melihatnya, wajahnya tampak lebih tenang. Mereka pun mulai berjalan bersama, menyusuri jalan setapak yang berkelok-kelok. Sepanjang perjalanan, Tilo dan Lumo saling bercerita. Lumo adalah kelinci yang ceria dan penuh semangat. Tetapi, ia sering terburu-buru dan mudah panik. Ia masuk ke hutan ajaib karena ingin membuktikan bahwa dirinya berani. Namun, tanpa sadar, ia berjalan terlalu jauh dan kehilangan arah. Tilo mendengarkan dengan sabar. Sesekali mengangguk dan memberi semangat. Tiba-tiba, jalan di depan mereka terputus oleh sebuah sungai kecil. Airnya jernih dan berkilau. Tetapi, arusnya cukup deras. Di tengah sungai, terdapat batu-batu licin yang tampak sulit dilewati. Terutama bagi Lumo yang bertubuh kecil dan mudah terpeleset. Lumo menatap sungai itu dengan cemas. "Aku takut menyeberang," katanya lirih. "Bagaimana kalau aku jatuh?" Tilo menatap sungai itu dengan tenang. Ia berpikir sejenak, lalu berkata, "Kita tidak perlu terburu-buru. Kita bisa mencari cara bersama." Tilo mengamati sekitar dan menemukan beberapa batang kayu kecil di tepi sungai. Dengan kesabaran, ia menyusun kayu-kayu itu menjadi jembatan sederhana. Prosesnya memang lama, tetapi Tilo tidak menyerah. Lumo awalnya gelisah, namun melihat ketekunan Tilo, ia ikut membantu sebisanya. Setelah jembatan kecil itu selesai, Tilo menyeberang lebih dulu untuk memastikan aman. Lalu, dengan suara lembut, ia menyemangati Lumo agar melangkah perlahan. Dengan gemetar, namun penuh keberanian, Lumo mengikuti. Akhirnya, mereka berhasil menyeberangi sungai itu bersama. Lumo tersenyum lebar. "Terima kasih, Tilo," katanya dengan mata berbinar. "Kalau sendirian, aku pasti tidak bisa." Tilo tersenyum balik. "Aku juga senang tidak sendirian," jawabnya. Perjalanan mereka berlanjut hingga mereka tiba di sebuah lapangan kecil yang dipenuhi bunga berwarna emas. Di tengah lapangan itu berdiri pohon tua dengan wajah ramah yang muncul di batangnya. Pohon itu membuka mata dan tersenyum ketika melihat Tilo dan Lumo.
Selamat datang, wahai para penjelajah kecil. Kata pohon itu dengan suara dalam namun hangat. Kalian telah menunjukkan arti persahabatan. Pohon tua itu menjelaskan bahwa hutan ajaib sering menguji para pengunjungnya melalui pertemuan dengan makhluk lain. Ujian itu bukan tentang siapa yang paling kuat atau paling cepat, melainkan tentang siapa yang mau peduli dan bekerja sama. Lumo menunduk malu, sementara Tilo mendengarkan dengan penuh perhatian. Pohon itu kemudian mengarahkan mereka ke jalan yang aman. Jalan yang akan membawa Lumo kembali ke wilayah yang dikenalnya, dan membawa Tilo lebih dalam ke hutan ajaib untuk petualangan berikutnya. Saat tiba di persimpangan jalan, Lumo berhenti. Matanya tampak berkaca-kaca. Aku tidak ingin berpisah, katanya. Kamu sahabat pertamaku di hutan ini. Tilo merasa dadanya hangat. Ia menyadari bahwa meskipun pertemuan mereka singkat, ikatan yang terbentuk terasa kuat. Kita mungkin berpisah jalan, kata Tilo lembut. Tapi persahabatan tidak akan hilang. Kita akan bertemu lagi. Aku yakin. Mereka saling berpelukan singkat. Lumo melompat kecil dengan senyum bahagia, lalu berjalan menuju jalannya dengan hati yang lebih berani. Tilo menatapnya hingga menghilang di balik pepohonan. Dengan perasaan campur aduk antara haru dan bahagia, Tilo melanjutkan perjalanannya. Kini ia mengerti satu hal penting. Petualangan bukan hanya tentang tempat baru dan keajaiban, tetapi juga tentang sahabat yang ditemui di sepanjang jalan. Langkah Tilo mungkin lambat, tetapi hatinya kini terasa lebih kuat. Di hutan ajaib yang luas ini, ia tidak lagi merasa sendirian. Ia tahu, di suatu tempat di antara pepohonan berkilau, dan jalan setapak yang berkelok sahabat-sahabat, baru menunggunya. Dan dengan senyum kecil di wajahnya, Tilo si kura-kura terus melangkah, siap menyambut petualangan berikutnya, yang penuh keajaiban dan persahabatan.